tiga hal pertanda hati terbuka dan lapang menerima kebenaran karena telah masuk cahaya ilahi dengan itu nyo dapat petunjuk pedoman tuntunan berada di jalan yang lurus dan mau menerima berbagai macam kebenaran-kebenaran nasihat-nasihat yang disampaikan namanya dadanya terbuka insyirah terbuka dadanya tu al inabatu ila daril khulud inabah inabah ku kembali Aduh. lahado raso di diri kita raso kepulang pulang kama ila daril khulud ke negeri yang kekal abadi akhi akhirat terbuka hati dan lahado di hati tumbuh perasaan dalam molegoh, arah nentulah arah ke pulang yang kedua atajafi At andaril gurur tajafi menjarak menjauh merenggang Daripada dar negeri yang penuh tipu daya kok dunia dunia kan negeri yang penuh dengan tipu daya Ad dunia mata ul-gurur. dunia kok kesenangannya menipu memperdaya kalau tidak hati-hati tidak waspada maka kita tertipu terpedaya yang ketiga al lil mauti istiadat dia telah mulai mempersiap-siapkan diri berbinah berbekal lil mauti untuk menghadapi kematian qabla liqa'il mauti sebelum ketemu sebelum bersua berjumpa dengan kematian Kalau bahasa awaknya sedia payung sebelum hujan. Segala sesuatu dia di nyokapai nya lah mulai bakameh-kameh bersiap siap Nyo tandu kapai bakameh kan? Basiap-siap.